Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. 11, te rahiraʻa ia o te mau iāti tahito tei ʻōtaʻa noa i roto i te tairoto nō Tahiti, Moʻorea e te mau motu ātea, e ʻo tā te faʻatereraʻa e tiaʻau nei te parau nō te mau tere nā niʻa i te miti i tātara mai, ʻua haʻamatahia i te tāpūpū huʻahuʻa roa i taua mau pahi tahito ra. 26 matahiti i muri mai i tōna haʻamouraʻahia, ʻua riro roa te APAJ ei tautururaʻa rahi nō te mau taʻata, te mau ʻutuāfare ʻo tē faʻaruru nei i te tahi ʻati rahi. Hau i te 5000 mau puʻe parau ʻo tāna e haruharu nei i te matahiti hōʻē, ʻua ʻāvarihia i tāna piha ʻohiparaʻa ʻāpī i teie ia taperaʻa mahana nei, nā Ui Tepa, te ʻaivānaʻa nō te ture nō te APAJ, tā tātou ia manihini i teie pō. E i te pae o te tūʻaro, toru mahana teie e toe nei, hou te hoeraʻa ʻaito nō te ao ʻa haʻamata ai i te ʻoire nō Singapour. I teie ʻaʻahiata nei te rahiraʻa o tā tātou mau māʻona hoe vaʻa i te revaraʻa, hau i te 180 rahiraʻa o rātou. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻa tau hepetoma teie nei, tō te DPAM, ʻoia hoʻi te faʻatereraʻa o te tiaʻau nei i te parau nō te mau tere nā niʻa i te miti, te haʻamataraʻa i te tāpaʻopaʻo i te mau iāti tahito e vai ra i roto i te tairoto nō Tahiti, Moʻorea, e i roto atoʻa i te mau motu ātea. Tāna ʻōpuaraʻa, maoti rā, te tāpūpūraʻa i teie mau pahi ʻo tē haʻaviʻiviʻi nei i tā tātou nei mau tairoto. Nō teie taime, 11 iāti ʻo tē haʻamatahia i te tāpūpū i niʻa i te uāhu a te hau. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa nō roto mai iā Juliano Tautu, te mau hōhoʻa tāvirihia e Sam Teinaʻore. La première a été une phase d'état des lieux, d'installation, où on est allé voir les épaves. Te tuhaʻa mātāmua, e haere e tāpaʻopaʻo, e hia rahiraʻa iāti i roto i te tai. Hiʻopoʻa, ʻaita ānei mau taoʻa taeʻa roa i roto. Mai te hinu, te mōrī ʻārahu. ʻEiaha ia maniʻi i roto i te miti, i te taime tāverehia ai. Te auraʻa, tītauhia e pāruru maitaʻi te iāti, hou ʻa tāverehia mai i niʻa i te uāhu a te hau. Nō teie taime, te mau iāti nō Tahiti e Moʻorea tei iritihia. Tuhaʻa ʻohipa haʻapaʻohia mai e te DPAM, turuhia rā e te taiete tāmāraʻa pahi nō Raʻiātea. Taiete ʻaravihi hoʻi teie nō teie huru ʻohipa. Nō teie taime, 11 iāti ʻo tei iritihia, e tei haʻamatahia e tāpūpū. Tout a été dépollué sur. ʻUa iritihia te mau taoʻa viʻiviʻi mai niʻa i te uāhu. I reira, e tātara pauroahia ai te mau tauihaʻa e vai ra i roto, mai te roʻi, te putu uira, te mau pupuhi faʻaara e te vai atu ra. ʻIa hope pauroa, i reira i tāpūpūhia ai mai tā ʻoe i ʻite ra i muri. Démantèlement final qu'on peut voir derrière nous ici. Te pāpū, tae noa atu iā Tahiti e Moʻorea, rave atoʻahia teie tāpura ʻohipa i roto i te mau motu ātea. Raromataʻi, Tuhaʻa Pae, Matuita e i Tuamotu mā. E nō te tere maitaʻiraʻa o teie tāpura ʻohipa, 10 mirioni toata farāne i faʻataʻahia e te faʻatereraʻa hau fenua. E i te 24 nō ʻātete i muri nei, tō te pahi ʻāpī te Dory 2, faʻaterehia e Tiʻairani Galenon, te moʻotua iā Eugène Degage, i te haʻamata i tōna mau tere nā te mau pae Tuamotu ʻApatoʻa mā, nō te nati i te taʻatoʻaraʻa o te mau motu. Tere teie tei mou hoʻi ʻa hōʻē matahiti i teie nei, i muri mai te tahi fifi mātini i fārereihia i te Dory. I teie poʻipoʻi, i te uāhu Fereti nō Motu ʻUta, ʻua haʻamata te mau horopātete i te tāpapa, te vāhi hoʻoraʻa tīteti e te ʻohipa ʻoaʻoa, rave rahi tei faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru i te ʻutuāfare tē tāvini nei i te mau paʻumotu, Tauhiti Tauniua Musan e Sam Teinaʻore tei fārerei roa atu iā rātou. ʻA hiʻo mai. Nā teie tāʻiri e hīmene paʻumotu i fāriʻi i te mau hoani nō te Dory 2 i te poʻipoʻi mahana pae. Nō teie mau taʻata nō Tuamotu mai, e ʻere i te ʻoaʻoa nei te fānaʻo faʻahou i te hōʻē pahi. Mea iti roa i te haere nei i Tuamotu. Iāʻu, mea faufaʻa roa i te pahi i Tuamotu. E nō te teiaha atoʻa, e en plus, e rave atoʻa te horopātete, mea au roa. Ā, iā mātou, mea māmā noa, mea māmā noa. Tē vai hoʻi pātete i tuhaʻa nā te hau māʻohi e amo, ā? E hiʻo nā hea rā, tanotano noa. Ani vau ʻaita i rave taʻu te tīma manureva, ʻua reva atoʻa vau nā niʻa iho ia Dori. Alors, si c'est des cartons, vaut mieux venir avec les mesures des cartons. Nō te mahana mātāmua, ʻua tae marū noa mai te mau hoani nō te hoʻo i te tahi pārahiraʻa, ʻaore rā tāpaʻo tā rātou mau tauihaʻa e haʻapono i Tuamotu Apatoʻa. E mea tiʻa hoʻi te nūnaʻa Tuamotu Apatoʻa te pahi ʻāpī nō te mea ē, nā te pahi e faʻaʻite mai ia rātou, e mātou atoʻa te tōtaiete dōrī piti i roto i te pupu Dégage, te hereraʻa e te aroha mātou te tōtaiete, tae noa atu te mau nūnaʻa nō Tuamotu Apatoʻa. E i teie poʻipoʻi, ʻua paʻima roa atu ʻo Frédéric, rave ʻohipa nō te tōmite fāriʻiraʻa rātere nō Manihi, i niʻa i teie pahi. Nō te tāmata te mau rāveʻa ʻāpī e vai ra i roto. E ʻere tōna i te faʻahiahia nei. Hau te hōʻē matahiti teie nei, ʻaita mātou i ʻite faʻahou te dōrī. Mai terā mahana, tō mātou manaʻonaʻo nō rā teie pahi, ʻia tāpae te ʻōpuaraʻa teie te Dégage i te hopeʻa, e ʻua tāpae. Teie nei mea ʻoaʻoa roa nō mātou. Nō te reira, mātou e rave i te tereraʻa mātāmua. Faʻaʻiteraʻa ia te famille Dégage, tō mātou tiʻaturi, tō mātou māuruuru ia rātou. 144 horopātete tā teie pahi dōrī piti e nehenehe e uta atu. E ʻua naho te mau materia nō te fāriʻi i te feiā huma, tae noa atu te piha nō te mau maʻi rū. E mai te mea, 1400 tane fereiti te maraʻa iāna i te uta, e nehenehe tāna e ʻohi i te mau pahi nā te mau motu, e matara teie pū hoʻoraʻa tīteti, mai te monirē, tae atu i te mahana māʻa. E i teie taperaʻa mahana nei, ʻua ʻāvarihia te piha ʻohiparaʻa ʻāpī a te tāʻatiraʻa APAJ, Association Polyvalente d'Action Judiciaire, tāʻatiraʻa teie ʻo tē ʻāpeʻe nei i mua i te ture iho ā rā, i te mau taʻata ʻo tei rave ʻinohia, e tae noa atu te feiā i rave i te ʻohipa ʻiʻino. ʻŌroʻa ʻāvariraʻa i ʻāmuihia e te mau tiʻa mana nō te fenua e tō te hau farāni, inaha, ʻua haʻafetiʻa-atoʻa-hia te faʻatere nō taua tāʻatiraʻa ra ʻo Cécile Moreau, haʻamauhia i te matahiti 2000 ra, nā niʻa i te iʻoa Terra Maora, e mea iti roa te mau rāveʻa o teie nei tāʻatiraʻa i te haʻamataraʻa, 26 matahiti i muri mai, hau i te 5000 mau taʻata tā rātou e ʻāpeʻe nei i te matahiti hōʻē, e ʻua hau atoʻa i te 20 rahiraʻa rave ʻohipa i roto i teie nei tāʻatiraʻa, e i roto pū i teie nei mau rave ʻohipa ʻo Naui Tepa ʻo tē haʻa nei, nō nā niʻa ia i tōna tiʻaraʻa ʻeivānaʻa nō te ture, Naui Tepa, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te tāpapaʻaraʻa mai i teie nei veʻa nā tātou. Naui, ʻia faʻaauhia te mau nūmera nō te mau matahiti 2024, e te matahiti 2025, tē vai ra te tahi maraʻaraʻa i niʻa i te faito e 18 i niʻa i te hānere o te ʻohipa e ravehia ra e ʻoutou. E aha te tumu ʻa maraʻa noa ai te mau nūmera? Rave rahi mau taʻata, e te huiraʻatira atoʻa paha, teie e manaʻonaʻo nei, pēnei, te paʻuma noa atu ra te mau huru hahi-ʻē-raʻa i ō tātou nei, mau huru rave ʻino ra, mau huru ʻāhitahitaraʻa e tupu nei. ʻAita tō mātou manaʻo i ʻō roa, pēnei, ʻua maraʻa iho ā, e maraʻaraʻa iti roa ra, i te mea hoʻi ē, te matara noa atu ra paʻi te parau, te ʻohie noa atu ra te mau huru hororaʻa, ʻia haere ana te tahi taʻata tei faʻaruru i te tahi ʻohipa ʻino i mua i te ture, ʻaore rā i te ʻāua, te mūtoʻi a te hau, te mūtoʻi farāni atoʻa, mea ʻohie ē, ʻua nuʻu atoʻa te mau huru rāveʻa nō fāriʻiraʻa ia rātou, fāriʻiraʻa tō rātou parau, e arataʻiraʻa atoʻa ia rātou i roto i te hōʻē tupuraʻa ʻohipa i mua i te ture. E aha te mau huru fifi o tā ʻoutou e ʻāpeʻe nei? Mai te haʻamata-roa-raʻa mai teie nei tāʻatiraʻa, tae mai teie mahana, te faito rahi o te mau huru rave ʻinoraʻa, mau huru hahi-ʻē-raʻa, ʻoia hoʻi ia te ʻāhitahita i roto i te pū a te hōʻē ʻutuāfare, parauhia nei violence intrafamiliale. I roto i terā huru raveraʻa, tē vai atoʻa ra te mau rave ʻinoraʻa e tupu i roto i te hōʻē ʻāpitiraʻa, violence conjugale. Terā te faito rahi. Te reira, e mau vahine ia, e te mau tamariʻi atoʻa. Te mau vahine, e te mau tamariʻi, mea rahi atoʻa, terā rā, e rave ʻino atoʻahia nei te mau tāne i ō tātou nei, ʻeiaha e haʻamoʻe te reira. Teie nei, Naui, tē ʻāpeʻe atoʻa nei ʻoutou i te feiā ʻo tē rave nei i teie nei mau ʻohipa tano ʻore, e aha te tumu? Mai te mau matahiti 2010 ra, ʻua manaʻonaʻo, nā roto atoʻa i te mau rururaʻa tupuhia, faʻatupuhia e te mau tiʻa a te ture i terā ra tau, ʻeiaha paʻi tātou e arataʻi, e tauturu noa i te feiā e rave ʻinohia, mā te ʻore atoʻa paʻi e haʻapaʻo i te mau taʻata e rave ʻino nei, e hahi ʻē nei. Mea nā reira terā ʻōpuaraʻa e faʻatupu atoʻa te tahi mau huru arataʻiraʻa i teie mau taʻata rave ʻino nei, e faʻatupu nei terā mau huru hahi ʻē ra i te matararaʻa. Nō reira, teie mahana, e piti pū ʻohiparaʻa i roto i teie nei tāʻatiraʻa, pū mātāmua, tā mātou ia i ʻāvari i teie nei ahiahi, ʻoia hoʻi Terra Maora, e arataʻi nei te feiā tei faʻaruru i te hōʻē ʻohipa ʻino i mua i te ture, e te piti o te pū, ʻoia hoʻi te faʻautuʻaraʻa mā te aʻoraʻa i te feiā tei faʻatupu i terā mau huru rave ʻino. Teie nei, tē nā vai ra ʻoutou i te pae o te mau mauhaʻa, te feiā rave ʻohipa nei? Nō te feiā rave ʻohipa, tē maraʻa noa atu ra tō mātou mau nūmera, e ʻohipa maitaʻi te reira. I te mea hoʻi ē, matahiti i maʻiri, tō neʻi hau mātou i te faito 19 anaʻe rave ʻohipa. I teie matahiti, ʻua paʻuma faʻahou, e toru atoʻa rā tā mātou nei taote manava, e piti atoʻa teie e haʻa nei i te pae o te oraraʻa vaʻa mataʻeinaʻa, travailleurs sociaux, tē rahi noa atu ra te mau ʻihi ture tā mātou e fāriʻi atoʻa nei, e mau ʻohipa maitaʻi teie. Nō te mea, tē ʻitehia ra, tē faʻaroʻohia ra tō mātou mau tuōraʻa, tō mātou mau aniraʻa, mā te parauraʻa ē, mea mā, mai te peu ē, e tiʻa ia mātou e rave, e arataʻi i terā mau taʻata, hōroʻa atoʻa mai te tahi mau rāveʻa ʻāpī, mau mauhaʻa ʻāpī, ʻia maraʻa ia mātou i te amo. Teie nei, e aha ia te parau nō te mau taʻata e fifi nei i roto i te mau motu, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa? E, nō parau nā mua roa nō Tahiti nei, tē faʻatupu noa ra mātou te tahi mau fārereiraʻa, e piti taime i roto i te ʻāvaʻe i Taravao nei, nō te mau huiraʻatira nō Taiarapu, e tē vai atoʻa ra te tahi mau tere tā mātou e faʻatupu, faʻatupu na mātou i Moʻorea nei nō te iti ra o te mau rāveʻa, ʻua faʻaʻeaʻea riʻi mātou. E ʻia tere ana te fare haʻavāraʻa i roto i te mau motu, parauhia nei audience foraine, e tāmata atoʻa mātou i te vaiiho atoʻa, i te faʻareva atoʻa te tahi o tā mātou rave ʻohipa, nō te haere paʻi e arataʻi, e haʻamāramarama maitaʻi tō tātou huiraʻatira e ora ra i roto i te mau motu atoʻa. Te tahi ʻōpuaraʻa, haʻamauraʻa i te tahi pū ʻohiparaʻa i roto i te mau motu, tē vai atoʻa ra te ʻōpuaraʻa? Pēnei aʻe, e nei mātou anaʻe terā e haʻa ra i te pae ʻau o te ture, tē vai atoʻa ra terā tōmite parauhia nei CADPF, tē vai atoʻa ra terā pū e tiʻaʻau nei i te parau o te mau tiʻamanaraʻa o te mau vahine i te mau ʻutuāfare, CIDFF. Mea rahi mātou, tāmata ra mātou, mā te ʻore e taʻataʻahi nei hoʻi te tahi, i te tātuhaʻa maitaʻi, te mau raveraʻa e ravehia nei i roto i te mau motu. ʻUa tae tāua i te hopeʻa o tā tāua tāuʻaraʻa parau. Te tahi noa poroʻiraʻa poto i te taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tāua i teie pō. Poroʻiraʻa poto roa, e vai noa tātou i roto i te aroha, nō te mea, ei rave ʻohipa, fāriʻi nei mātou i te mau huru raveraʻa atoʻa e tupu nei i niʻa iho i tō tātou nei fenua, e ʻia ʻore faʻahou paʻi terā māmū i roto ia tātou, mai te peu ʻua tupu te tahi ʻino, e aha teie, haere mai fārerei. Māuruuru maitaʻi Naui Tepa nō tā ʻoe pāhonoraʻa mai i tā mātou mau uiraʻa, e te poroʻi atoʻa, māuruuru maitaʻi. Terā, e i te fare peretiteniraʻa, ʻua pūhara mai te faʻatereraʻa hau fenua i tāna tāpura faʻanahonahoraʻa nō te tauturu i te mau ʻutuāfare, ʻaore ia te mau tāʻatiraʻa, i niʻa ia i te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata e faʻaruru nei i te maʻi hiparoto. I Pōrīnetia nei, e piti anaʻe tāʻatiraʻa e mataara nei i te feiā maʻi hiparoto. Tāpeʻa mai ra tātou i te parau nō te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes, peretitenihia e Caroline Bravi, noa atu te iti o te mau rāveʻa nō te faʻanaho i te tahi mau tāpura ʻohipa nō te mau tamariʻi hiparoto, ʻua riro te tauturu a te hau fenua ei māpuhiraʻa aho nō rātou. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o Mirabel Nanaia, pāpaʻi parau nō te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes, uiuihia e Nicolas Perez. Mea ʻoaʻoa roa nā mātou teie faʻanahoraʻa tā te faʻatereraʻa i rave nā tō tātou mau tamariʻi nō terā maʻi hiparoto. E ʻere mea ʻōhie nō teie mau ʻutuāfare nō te mau motu atoʻa, te mau motu ātea, nō Tuamotu, ʻaore rā nō Gambier. Teie nei, nehenehe parau e ʻohipa mātāmua tā te faʻatereraʻa e rave ra nō rātou, nō tātou pauroa, nō te faʻahaere i mua. Nehenehe atu mātou e tauturu terā mau ʻutuāfare nō te ātea, nō te mau motu ātea. Nehenehe atu ʻoutou e hiʻo nā niʻa i te natirara, niʻa i te association Entre Deux Mondes, nō te aniani te tahi mau, tē vai ra tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā, e tā ʻoutou i ʻite nāhea e rave terā ʻohipa nō tō ʻoutou mau tamariʻi, nō terā ia maʻi hiparoto. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau. I te pae o te tūʻaro, toru mahana teie e toe nei, hou te tataʻuraʻa nō te ao nei, i te pae o te hoeraʻa vaʻa, ʻa haʻamata ai te ʻoire nō Singapour. Haori te 3000 mau māʻona o te ʻāmui atu, i teie rā ʻāʻahiata nei, tō tātou ia mau ʻaito i te tāpaparaʻa i te tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā, tītauhia 4 hora nō te tau nā mua roa i te fenua Aotearoa, e 10 hora i muri mai nō te tāpae atu i te fenua Singapour. Te mau manaʻo o tō tātou mau māʻona tei fāfāhia e tā mātou pupu pāpaʻi veʻa, tei tono atoʻahia i Singapour, Naya Bennett, Olivier Huc, tumu parau ra teie e faʻaineinehia mai e Vaitiare Nauta. Piriaro ʻuteʻute e reʻareʻa, tāpaʻohia Tahiti, tē ʻahu faʻaauhia i tō tātou mau ʻaito hoe vaʻa e amo nō te reva i te fenua Singapour. ʻIa ʻāmuihia 180 rahiraʻa māʻona i tiʻaʻauhia nei e te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa. Tītauhia e faʻaineine maitaʻi te mau puʻe parau, hou ā reva atu ai. ʻIa reva atu hōʻē pupu i teie 180 taʻata, e ʻohipa, e te ʻohipa nehenehe, e horohoro, e haʻamāuruuru rā mai te feiā rave ʻohipa tō ʻāmuitahiraʻa nō te hoe vaʻa, iā Poema, iā Mari, iā Here, nō te mea, yeah, e te ʻohipa nehenehe. I te ara, ʻua tārenahia 10 mahana tataʻuraʻa, rotopū i nā 3000 māʻona hoe vaʻa, tāpeʻa mai tātou te mau ʻaito nō Shell Vaʻa. Rātou tei tono atoʻahia atu i Singapour, ʻua ineine hope roa nō te mau ʻaroraʻa. ʻAe, ʻua ineine pupu. E hou roa faʻaineine ra mea paʻari. ʻO ia e mea faʻaineine mai te nō hau reva i ʻō. Tau i niʻa i te faʻaineine ra nō teie hoeraʻa vitiviti. Nei e 10 topara hoe nō niʻa i te miti. E rā tāna huru rave i niʻa i te vaʻa. Mea taʻa ʻē. ʻAe, mea taʻa ʻē. E haʻamata te mau tataʻuraʻa mai te 17 tae atu i te 31 nō ʻātete i te tuhaʻa nō Marina Bay, mau faʻanahoraʻa o tā ʻoutou atoʻa e ʻāpeʻe mai i niʻa iā Tino TV. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, faʻahiti mai na tātou hoʻi mai te parau nō Jefferson Yersin, 14 matahiti tōna, ʻaito nō te ʻohipa tāputo tāpōnē, e tē faʻaineine nei ʻoia i te reva i te fenua Farāni, inaha, ʻua māʻitihia ʻoia nō te faʻaō atu i roto i te faʻanahoraʻa a te Pôle Espoir nō Reims. I napō nei, ʻua faʻaineine hope roa ʻo Jefferson iāna, ʻāpeʻehia ʻoia e tōna mau hoa tāputo tāpōnē, te fētiʻi e te taʻata faʻaineine, Merete Ato, Thomas Chabrol. 14 matahiti, tē manuia nei te ʻōpuaraʻa a Jefferson Yersin nō te haʻamaitaʻi atu ā tōna ʻaravihi i roto i te tūʻaro tāputo tāpōnē. ʻŌpuaraʻa ʻo tāna i tūtava noa ra ā tau matahiti i teie nei. Mai tōʻu naʻinaʻiraʻa, tōʻu hinaʻaroraʻa e tere i terā pū haʻapaʻariraʻa nō Rennes, hinaʻaro e haʻapaʻari i tōʻu ʻite i te pae o te tāputo tāpōnē, e i te pae atoʻa o te haʻapiʻiraʻa. Je suis un peu stressé, mais j'ai hâte d'y aller pour plus d'expérience et pour que je m'améliore dans le sport. ʻŌpuaraʻa teie ʻo tāna nā metua e turu pāpū nei, mai te haʻamataraʻa iho ā. Māuiui iho ā i tōʻu māfatu, ʻāpī noa ra paʻi ʻōna, terā rā ʻua ʻite iho ā mātou, mea haʻapaʻo maitaʻihia ʻōna i ʻō, e taʻata maitaʻi anaʻe tō pihaʻi iho iāna. Nō te tāpae i te reira faito ʻua riro ʻo Jefferson ei māʻona nō Oteania, tuhaʻa tei nā raro i te 66 kiro. ʻUa haru atoʻa ʻoia te tahi fetiʻa i te fenua Tānata, te tiʻaraʻa māʻona atoʻa nō Pōrīnetia e piti te mē i te māʻohi, BJJ. Nō teie faʻaineineraʻa hopeʻa i Tahiti nei, ʻua hinaʻaro ʻoia e fārerei hopeʻa i te taʻatoʻaraʻa o tōna mau hoa. Putapū riʻi hoʻi tōʻu ʻāʻau e reva, vāhi mātau maitaʻihia e au, ʻua pēpē au i ʻō nei, ʻua hoa atoʻa vau i ʻō nei, rahi te taime tōʻu ataata noa ra, nō reira. Rigoler aussi. Nō te haʻamaitaʻi i tōna faito tītauhia ʻoia e taui i tōna nohoraʻa, e reva roa i te fenua Farāni. Rahi te mau māʻona e vai nei i roto i teie tūʻaro. ʻUa riro te fenua Farāni ei faito piti nō teie tūʻaro, ʻia faʻaauhia i te mau fenua atoʻa. Mea au roa nōna nō te haʻapāpū tōna ʻaravihi. ʻAita hoʻi e nehenehe e faʻaea noa i Tahiti nei, mai te peu e tītau ʻōna i te faito teitei. Nō haru noa atu ra ʻoia i tāna hatua ʻereʻere, hatua teitei o te mau haʻapiʻiraʻa mātāmua o teie tūʻaro. I te ʻāvaʻe Tītema roa ra, ʻāvaʻe nō tōna fānauraʻa i te 15raʻa o tōna matahiti ʻoia e fānaʻo ai i teie hatua. Mai tōna naʻinaʻi i tōna pūai, te au ʻore e pau, ʻaita ʻōna e au roa e pau i mua i te hōʻē māʻona. Tōna paʻariraʻa mai, tōna tāmarūraʻa iāna, faʻahiahia roa te reva nei ʻoia. ʻAita vau e māuiui nei i tōna revaraʻa nō te mea, e hoʻi mai ʻoia, e fārerei noa iho ā mātou iāna. Māuiui riʻi au nō te mea e hoa rahi teie nōʻu i ʻō nei e i rāpae, tāʻu rā e poroʻi iāna, faʻaitoito, e manuia iho ā ʻoe, tē tiʻaturi nei au iā ʻoe, nō reira vau e ʻoaʻoa atoʻa ai nōna. Ananahi pō e reva ai ʻo Jefferson, i te 24 nō ʻātete nei ʻoia e tomo ai i te Krebs, e i te mahana mātāmua nō tetepa i te tuarua nō Joliot-Curie. Tau haʻapiʻiraʻa e haʻapaʻariraʻa ʻāpī teie nō teie tamaiti nō te fenua nei. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, hoa mā. Māuruuru maitaʻi i tō ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni, rautihia mai e Miti Erlo. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.